Berita COVID-19. Sarawak sehari tu ngerikod dua iti kes positif COVID-19 di Pelilih Limbang. Nitihka penerang media Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak, dua iti kes tu nyadi ba dua iku nembiak sekula ari Labuan. Kelimpah ari nya, dua iti kes mega dipadah ke udah suman lalu dikemendar ke pansut ari Hospital Besai Sarawak.